Di Chevron, ki impacto esey ta bay tin. Asina nos a toca varios tema di importancia riba e tema di Venezuela. Na final mi a regal'e un bunita shal cu mi ta regala embahadoranan. E ta un shal cu riba dje tin e mata di kibrahacha y mi ta splica nan cu e mata di kibrahacha ta un mata hopi fuerte na Aruba y mi ta regala e shal aki na hende muhernan fuerte pa asina reconoce e forsa di nan. E ta un shal diseño lokal i ku esei bo ta duna nan un regalo ku nan ta hiba serka di nan kurason. Di su parti e tambe a gradisí mi pa tur e tempu i e añanan aki di kooperashon. El a gradisí mi tambe pa mi ròl komo hende muher den e internashonal feministisch beleid ku ta Posishonnan fuerte ku nos a tuma riba nivel internashonal pa tur hende muhernan na Aruba i den Reino i p'esei el a gradisí mi tambe. E ta un e ta semper hopi importante komo gobièrnu pa bo tin bon relashon ku e embahadornan espesialmente den region. Bou di tempunan difísil, bou di hopi preshon, t'esei ta e liña di komunikashon ku bo tin ku e pais di Venezuela. Ke men e tabata un bon reunion i mi ta hiba tur e puntonan aki tambe den mi dokumento di transishon. Pa transmití na e gobièrnu nobo. Nos ta den un temporada na unda tin un calor intenso. David Barkmeyer di Departamento Meteorologico Aruba a comenta cu nos ta drentando un temporada na unda e calor ta abundante y lo haya mas straling energia di solo y esaki ta conduci cu ta bira mas calor. Ademas el a agrega cu pa fin di juni of cuminsamento di juli lo saca afo un anuncio pa e epoca di calor cu lo dura te ku òktober. David Barkmeyer ta laborá mas. Datonan astronómiko ku ta tur ainan ta ripití dos be pa aña den e temporada akí. Pa ku aprel, si mi enterá ta dia 22 di aprel, solo ta pa règt riba nos kabes den su aparente movementu bai nort. Dikon mi ta bisa aparente movementu? Pasobra un ta solo ta move, ta nos ta move. Anto den e otro un be ke ta biniendo abou e ta pasa bai abou bèk. Ta djes rond 19, 20 di augustus, si mi entera atrobe. E dato no ta exacto, segun ta 19 augustus. Ke men dos be paña esei nos ta ma equinox, ora e solo ta directamente riba equinox eigenlijk a pasa caba den 21 di maart, e ta net riba Equator. Anto dia 23 di september esei ta ripiti ora e ta pasando bij Bouwberg. Dus eigenlijk e solsticio nos ta bisa cu ora e ta bayendo noord e ta bay Tropic of Cancer e ta yega ongeveer dia 21 di juni ora nos tin e solsticio di zomer. Solstice di zomer anto bek ora y den 21 di december E ta net riba Tropic of Capricorn den zuid ku ta marka e komo ta bisa winter pa nos anto kiame zomer pa zuidelijk halfrond. Ya den dianan aki e ta rond di 80 graden ora bo wak e bon e ta basta règt kaba segun bo ta mira e ta subi den oost ba den west bo ta mira e ta basta règt kaba si bo kompar'é ku por ehèmpel desèmber yanüari e ta ta hopi schuins. E ta pasa hopi schuins. Ya awor kila bira basta règt. Esei ke men di ku nos ta baña mas instraling, dus mas energia per vierkante meter di solo. Anto ya, ta bira mas kalor. Konsekuentemente bo baña bo ku, komo ta bisa, bo mester tin preokupá hendenan ku tin, komo ta bisa, problema ku kuero. Kuero ku kone si pa sòru pa ya ora bo ta kanda den sombra un ta turbeta e por afektá bo mesun kos usa bo kon ta bisa sunblocker ku kos nei. Normalmente pa aña mi sa saka rònt di kuminsamentu di yüli ke men sea fin di yüni òf kuminsamentu di yüli mi sa saka un aviso pa ku epoka di kalor ku nos ta drentando pasobra ta bay dura. Te ku bo por bisa mei mei di òktober, fin di òktober ni. Dus kaminda nos temperaturanan máksimo ta yega 33 grado masha fásil mes. Anto mínimum ta ongeveer en ta ba bou di 27, 28 grado ni. E Oficina di Maneho di Crisis di Aruba cu orguyo ta anuncia e lansamento oficial di e Early Warning System moderno, cu ta un avance importante den e capacidad di Aruba pa maneha calamidad. sigurando ku alerta i informashon krusial ta yega na e momento oportuno pa públiko durante situashon di emergensia. E EWS ku ta desaroyá ku e teknologia mas avansá i e mihó práktikanan den maneho di desaster lo sirbi komo un herment krusial den evento di desaster natural, desgrasia di gran magnitut i otro situashon di emergensia. E sistema tin kapasidat di manda alerta den tempu real i den e idiomanan prinsipal di e isla pa habitante i komo tambe bishitantenan. E ta kompletamente pa medio di sirena i notifikashon i otro plataforma inkluyendo mensahe digital, media konvenshonal i social media. Aruba a tuma un stap grandi pa cu e proteccion di su hende y su comunidadnan. E sistema di alerta trempan awo ta un realidad. Un herment vital cu ta mehora nos preparacion y reaccion na momento di crisis. E sistema di alerta trempan ta diseñá pa duna alerta oportuno i informashon krítiko pa protehá bida i propiedat. E proyekto aki ta reflehá nos kompromiso di fortalesé e resiliensia di Aruba den emergensia i peliger inminente. E kaminda aki a kuminsá ku un ophetivo kla, desaroyá un sistema avansá i konfiabel ku ta garantisá un komunikashon rápido durante emergensia. For di kolektá data i planifikashon stratégiko te na instalashon i kampaña di konsientisashon públiko, e sistema di alerta trempan ta konstruí stap pa stap ku dedikashon i eksperiensia. E realisashon di e proyekto aki no tabata posibel sin e apoyo inkebrantabel di Gobièrnu di Aruba i e kontribushon valioso di aktornan klave. Nos ta ekspresá nos mas profundo gratitut na Resembed, Union Europeo i Expertise France pa nan kolaborashon i kompromiso. Un gradisimentu speshal na miembronan ehemplar di Crisis Management Office Aruba, meskos ku na e numeroso entidat públiko i privá, eksperto i individuo ku a aportá nan konosementu, tempu i esfuerso for di e investigashon i logístika te na instalashon, kapasitashon i partisipashon públiko. Hende di Aruba ta na e kurason di e proyekto aki. Su siguridat ta nos prioridat. I e sistema aki ta un promesa di protehá i sirbi nan mihó. E logro aki ta djis e komienso. Nos ta spera ku ta e promé di hopi kolaborashon mas den futuro pa sigui fortalesé e preparashon di Aruba. Den nòmber di pueblo di Aruba nos ta gradisí tur ku a hasi posibel pa e vishon aki bira un realidat. E televidente ora nos bolbe nos tin imagennan emotivo di un grupo di taxista cu a aglomera na aeropuerto pa asina dispidi di un colega cu a bay Colombia pa su salud. Tambe Sunrise City Coconut Collection, un iniciativa cu e meta pa discuti e necesidadnan di e districto di San Nicolas. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ui. Supper de Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Grupo di taxista a uni y a bay Kapel di Alto Vista pa reza pa nan amigo y colega Godwin y despues a bay rumbo aeropuerto na momento cu Air Ambulance a hiba nan colega Colombia pa busca su salud. Siguientemente un compilacion di e momento hopi special pa e taxistanan. Recientemente Sunrise City Coconut Collective a bishita nos programa Nos Mainta pa asina conta un poco di e iniciativa aki di parti di un grupo di individualnan, profesionalnan y negoshinan independiente pa discuti riba e necesidadnan di San Nicolas y su porvenir. Hello, I'm Tammy and I have the privilege of helping guide a group of like-minded individuals with a passion for uplifting the people of St. Nicholas. Sunrise City Coconut Collective eh, ta un grupo di individualnan y profesionalnan Negoshinan independiente ku a bin huntu na yüni aña pasá durante un simposio ku e temátika di Orange Economy i desde e inisio ei nos a pensa ku lo ta un bon idea pa nos bin huntu i diskutí over di e nesesidatnan di San Nicolas. I asina nos kada dos kada pasa dos siman nos a kuminsá brainstorm, nos a papia huntu, tabata un grupo di mas o menos un dies, diesinko hende. I nos tabata deliberá kiko falta na San Nicolas, kiko nos kiko nos por nifiká pa San Nicolas i kon nos por hasi algu pa San Nicolas. I di enan dies luna despues, na yanüari nos a establesí e asosiashon non-profit Sunrise City Coconut Collective, kual ta derivá eigenlik di Sunrise City, kual ta lokalidat San Nicolas, e solo ta sali pariba di Aruba, dus i e coconut kual ta eigenlik mundialmente coconut ta wòrdu usa pa diferente Artíkulonan artesano pa pa motibunan medisinal i tambe pa bebida. Pero no solamente esei, e koko tambe ta representá resiliensia, kual nos hendenan di San Nicolas ta. I di e momento ei nos a pensa, wou, dikon nos no ta bin ku e asosiashon aki pa wak si nos por kultivá e oportunidatnan i konekshonnan pa nos hendenan di San Nicolas por progresá. Transformá na hendenan ku konfiansa atrobe. SC3 ta ta wak den shete ramo unda un di nan ta economy y business unda ami mes ta e lider di e ramo aki y nos ta purba di. Trese tur komersiante, pero no solamente komersiante, hendenan ku ta entrepreneursnan tambe pa trese huntu i wak kon nos por desaroyá San Nicolas na bienestar den un sustainable komunidat. Anto fe e nannan nos ta wak ey kon yega na nan, trese nan zorgen, trese nan ideanan tambe i alaves Traha un struktura unda proyektonan por sali na e bienestar di ful komunidat i tambe e komersiante ku ta operá den dje. Na fin di dia nos tin nos tin nos tur tin un responsabilidat pa pa sosiedat, anto esei ta inkluí e komersiante ku ta operá den e komunidat. E promé prioridat ta trese konsistimento na e pueblo mes pa nan rekonosé nan tin poder, nan tin un vos I SC3 ta kinanan pa no solamente trece e voz ey dilanti pa nan por tin e cara, pero tambe e conocimiento con pa opera. E opera bo tin hopi tools, recursonan eyfo cu nos no ta para y pensa riba dje. Y tin biaha door di daily life Bo no ta yega pa hasi tur e studionan aki of buska pasobra bo ta asina bezig ku bo bida mes, pero tòg bo kier hasi algu, tòg bo ta vosiferá, pero no tur ora bo sa unda pa yega. Anto SC3 por ta e plataforma aki pa hasi esei. Ta djis bo mester invertí bo mes den esaki i nos ta nos mes manera SC3 ta yama pueblo, no solo pueblo, e komunidat di San Nicolas pa bin duna atenshon na bo mes, pero tambe pa bo komunidat. Dus e promé prioridat ta laga bo vos wòrdu skuchá. Nan por kontakt mi na seis nuebe sero, sero dos shete shete òf tambe via nos retnan sosial kual ta SC3 Aruba riba Facebook i Instagram. Nos tin un YouTube channel riba e retnan sosial i via email tambe ta sc3 dot aruba at gmail dot com tambe por haña nos einan. This is who we are, what we stand for and who we stand with. Sunrise City, we're excited to walk this journey with you. E televidente mas akurato e buki Tradishon di fin di aña ta elaborá riba dos palabra importante den nos komunidat ku tin di aber ku e temporada. Keda ku nos, nos ta bèk mesora, no bai niun kaminda. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Bo tabata sa ku un den kada bintisinko hende lo por haya kanser di tripa? Símtomanan na komienso hopi bes ta silensioso. Pero bo tabata sa ku bo por prevení esaki? Sí Sherlyn, huntu nos por y esai nos kier logra. Join ami ku Dòkter Franca, nos spesialista di tripa, djabièrnè 28 di mart pa diesunor di mainta i. Ami lo konta bo loke bo kier sa tokante kanser di tripa i Aruba su plan di prevenshon. Ami ta kla! Ami tambe. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Recientemente a tuma lugar na Biblioteca Nacional e lansamento oficial di e buki titula Tradicion di Fin di Aña scribi pa Claret Quandus. E buki ta conta e storia di dos palabra cu ta ancra den e comunidad di Aruba cu ta Dande y Ay No Be. Awe Claret Cuandes ta editando buki ku e ta saka i esaki nos ta papia, el a titul'é Tradishon di fin di aña. Tradishon di fin di aña manera nos sa ta dande i ta un sekonde despues di aña nobo bo por kuminsá tok'é nan ta bisa. Pero nos sa ku tempu ta kambia i awor aki den mart nos ta presentá e buki aki. Tradishon di fin di aña, pero tambe e buki aki ta un double header pasobra tin dos elemento kultural, di oloshi kultural ku mi a diseñá ku ta bisa dos ku ta sumamente importante pa pais Aruba. Pais, manera nos ta bisa Aruba, ku a nase na 86, pero nos ta mira un luna di mart repleto di aktividat dediká tanto, mi ta bisa, na músika, na himno nashonal, dia, mi ta bisa, 18 di mart, pero awe, Awe tardi, Claret Cuandes nos lo presenta su buki. Ta un ekipo rond di dje cu a yud'é. E ta gradici tambe diferente hende cu a trece elementonan aki dilanti. Pasobra si tin un cos cu tur hende cu pasa Aruba, sea cu e ta biba, e ta habitante of e ta residente of a yega di biba, e sa cu e dos palabranan ey, Dande y Ay Nobe, Dande, Aña Nobo we, Ta algo cu ta keda marca y ta arraiga den suelo Arubano pero den alma di corazon cu tur ca bishita e lugar aki. Y ta pesey ta un tipo di rescate tambe di memoria pa warda, paso si bo warda lo bo por tin. Kier decir poniendo e buki aki su pensamentonan riba papel Ku entrevistanan ku el a hasi ku famia Koolman grandi for di Yendi ku ta Yendi ku ta e persona sentral den esaki el a kombersá. Riba e potrèt nos ta mira Mario, Eloy den e potrètnan dos ruman ku tambe a dediká i kontinuá. Anto bo ta mira kon un fam ku ta Koolman na Aruba ta bin eigentlik di e fam ingles Coleman i bo ta mira kon un hende ta yega i el a trese e idea di hasi un bishita Saludá, deseá hendenan un bon aña pa medio di Dande. Esei ta un di elementonan manera nos ta bisa e inmortal, ya eternisá, i aki nos ta mira tambe ku hendenan despues den e buki aki òf awenochi tambe nos lo mira famia di señor Harry Cruz, Ke den misa den felis memoria i Harry pa nos ta e reinventor di Dande. Pues mira di cuanto aña pasá famia Coleman i ora cu el a yega na e momento cu casi e Dande lo tabata extinguí, extinguí, pa motibo di fiestanan na club, Harry Cruz ta hinca den su cabes pa haci e Dande pa medio di cantonan etc. Den e luna di december. Dus e reinventor tambe nos ta bisa nos ta corda y asina bo ta mira con Claret, Claret Cuandes cu su idea pa pone e buki aki skibié p'e keda memorisa cu nos por keda usa esaki cada bes sa di unda el a bini, anke tin diferente teoria, pero nos ta papia aki ta famia Coleman, Mario Eloy, pero mi ta bisa relaciona cu Yandy Coleman ta bin dilanti. I nos tin e ultimo analisis di parti di analista politico Gilbert Cijntje riba e resultado sorpresivo i historico di eleccion na Corsou i con esaki lo mustra pa e gobierno nobo di e pais. Bon, mi por bisa na un banda un resultado cu a sorprende hopi hende, pasobra esaki ta prome bia den historia, anto nos tin un historia basta largo di 70 aña of ta mas ainda caminda nos a tene eleccionnan, anto cu un partido cu e 55% di e votonan, esaki ta algo cu a pasa delaster bia na aña seis shete, caminda Partido Democrata e temporada ey a gana eleccion sacando tambe 13 asiento. Ke men p'e banda ey e tabata ta algo cu ta a sorprende, esey tabata prome cos, anto naturalmente felicitacion pa pa partido MFK cu nan nan logro den esaki. E di dos cos cu pa mi tabata ta a sorprende anto mi ta ta bal a pena pa comenta riba esaki ta cu e cuater partidonan, laga nos yama nan cuater partidonan hoben cu ta e partidonan cu sea a partisipá pa di promé bia Mihó Kòrsou òf manera kousa promé ku a partisipá mas ku un elekshon, tambe Trabou pa Kòrsou. E partidonan aki huntu ku KEM no a logra di saka ningun asiento. Esaki tambe ta algu ku pa ami tabata ta a sorprende, anto ami a kere ku lo tabata ta tin por ta un di e partidonan, por ta asta dos ku lo a saka asiento, pero esei no ta e kaso. Mi ta kere si bo mira e totalidat, no, mi ta kere ku nos tabata ta tin un elekshon bon, el a kana nèchi, naturalmente semper tin un òf dos urna ku ta daña e kos, ku ta pone ku hende ta bai drumi te mardugá e ora ei, pero mi por bisa ku mi ta kere ku nos ta kla awor ku e elekshon manera e tabata ta djabièrnè ei, anto awor aki nos mester ban e siguiente fase, ban kon strukturá i kon engrandesé nos nos pais i ku mas pronto posibel nos tin un gobièrnu ku ta sinta einanan anto ku por kuminsá òf mihó bisa sigui ku desaroyo di nos pais. Señor Sanchez, durante di entrevista ku nos ta tin ku señor Pisas e anochi di elekshon wardando e resultadonan final, el a bisa ku el a antisipá kaba kon e ta bai atendé e asuntu entre otro di ministernan ora ku e E resultado sali manera el a sali aki, e a pidi 12, awor el a haña 13. Kon bo mes ta mira señor Saintje ku e tarea aki lo bai ta den MFK? E ta bai para bira, na mi parecer, un kos hopi, laga nos bisa, interesante i un tarea hopi pisá pa partido MFK. Dikon? Pasobra bo tin 13 parlamentario awor ku bo ta bai okupá, esei ta 13, huntu kuné bo tin nuebe minister tambe. Ke men un total di 22 hende si bo ta saka nan tur for di e lista. Anto esaki ta bira, laga nos bisa, un tarea hopi pisá pasobra lo tin vários di e parlamentarionan ku ta promé bia nan ta drenta e sala di parlamento. Anto un trabou pisá asina manera parlamentario, e ora ei nan lo mester bai na prepará hopi hopi lier riba esaki. Mi ta kere si ku sin tin mas informashon, mi ta kere ku kisas partido MFK lo bai na bini ku ministernan ku no tabata riba e lista. Ke men ministernan ku ta simpatisá ku e partido, pero no direktamente ku nan ta riba e lista. Anto esei ta pone ora ku e preshon riba e lista mes ta bira ménos, pasobra e ora ei bo tin no di bai te ku 22 e ora ei. Finalmente, señor Sanchez, pasobra nos lo bin bèk den nos programanan aki na Tele Curaçao, kon bo ta bai mira e oposishon ku lo bai ta formá awor entre Partido par, man, pen i Partido Nacional di Pueblo? Bon, mi ta kere ku den esaki e oposishon di parti di Partido Nacional lo ta, laga nos bisa, un mas, laga nos bisa, nan tin un opshon dor ku nan tin kuater miembro i si bo tin tres òf mas ya kaba e ora ei bo por pidi un reunion di Staten den e kaso aki. Mi no sa ku e partidonan, tres partidonan aki, par, anto man, anto ku Nashonal, nan ta riba e mesun liña. Ke men ami ta kere ku e oposishon lo mester ta un oposishon manera bo tin semper den tur parlamento, pero ku no ku ta asina ami ta antisipá ku e tres partidonan aki lo nan lo ta bai join otro. Sigur no teniendo kuenta ku partido par a bai hopi patras, anto mi ta kere ku ta promé bia tambe ku par a saka dos asiento. Ta esaki tambe ta un kos ku ta un novum, un kos ke men mi ta kere ku par lo drenta un un proseso di bai wak ta kiko ta e motibu ku a skor den e forma aki, anto esei por nifiká algu tambe pa liderazgo di e partido. Mester agrega cu e candidato number un riba e lista di MFK, esta Gilmar Pik Pisas, a logra un total di 11.583 voto, mientras cu e candidato number dos riba e mesun lista, esta Javier Silvania, a logra un total di 18.264 voto, cu a converti e candidato como e vote getter den e eleccion na Corsou. Nos lo sigui desaroyonan di e formacion di e gobierno nobo di Corsou di cerca den e proximo tempo na nos dilanti. Y televidente, aki un rato den deporte nos tin imagen di apertura di Liga Central Braulio Wester. Y den internacional, un dia alegre na Italia na momento cu Papa Francisco a bandona hospital. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Nan bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e apertura di Liga Central Braulio Wester. Presidente di e federacion Carol Kaikai Williams ta splica mas di e apertura. Bon, laga nos kuminsá. Nos tin sinku organisashon, nos tin eigentlik seis, pero awor aki nos tin sinku. Nos tin Grasshoppers ku no ta aktivo pero e ta nos miembro. Nos tin Aruba Tigers, nos tin Red Machine, nos tin Rockets, nos tin Aruba Jets y nos tin Stars Baseball Organization. Den total mi ta kere nos ta papiando di rond di un doshen mucha cu ta hungando baseball. E temporada aki ta bai, nos temporada, e temporada di Little League ta di januari te juli. Dus awor aki nos ta bai prepara pa april, mei, anto despues di april, mei nos tin ku wak e weganan di entre liga, anto despues di entre liga nos ta bai wak ken ta gana pa bai representa Aruba den exterior. Nos tin nos tin awor aki nos tin dos veld, Aruba Tigers su veld nos tin y nos tin Stars su veld di baseball. Anto nos ta nos ta nos ta nos ta pidi, nos ta roga tur mayor cu tin un yu of cu tin un yu cu kier hunga baseball, nan ta welcome. Nan por acerca ami, nan por acerca nos otro miembronan, anto Nos ta nos ta willing pa yuda nan pa e muchanan hunga beisbòl. I esei ta nos esei ta nos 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 úniko trabou ku nos tin, wak pa muchanan di Aruba hunga beisbòl. I despues ku den fin di siman Aruba a enfrentá e ekipo di Visakha FC den un wega amistoso i ta pèrdè ku skor di tres un, djamarsa awo pa ocho ora i mainta, orario di Aruba, nos selekshon lo ta enfrentando e selekshon apsoluto di Cambodia. P'e okashon aki a tuma lugar un rueda di prensa na e Stadion Olímpiko kaminda e head coach dje selekshon Señor Marvic Bermudez a hiba palabra como tambe e defensa Nicholson Paul. It's a pleasure to be here in Cambodia. Like I said before, for us, for Aruba, it's a, it's a pleasure to play the game here because it's the first time we ever play in another continent, so this time in Asia. I think on the FIFA ranking you could see um, Cambodia and Aruba, there's no big difference, so that's why it will be a good game. Good morning, everyone. Um, about the game, I think it will be a great game. I think um, it's a pleasure, you know, we received the invitation to come play all the way here in Cambodia. And course, I think the coaching staff and the federation analyze the game, and I think it will be a, break, a great test for us as a team, so we can prepare and we can make our team stronger and every game. So that's why it's a great test for us, so we can be a great team in the upcoming games. As we all see, your first game with Visakha, one of the club in Cambodia, the result was not that good. And for tomorrow, playing with the national teams, which have like better players and also some of the naturalized players, what do you expect from tomorrow games? I think it's not the first time we play against a better team. I think a couple of months ago we play against Haiti. The whole team of Haiti consists about professional players. So I know it will be a difficult game for us, but that's the challenge because in June we have two World Cup qualifier games. One of them is against Haiti again. So that's why it's a great opportunity for us to prepare for the match against Haiti, using this game against Cambodia, playing against good players and professional players. For Aruba team, they travel like quite far from where Aruba is to Cambodia. So how is the team now? Does the team like get used to the weather and like rest and is there any concern or worry for tomorrow game for Aruba team? Yes, I think it's normal. We live in the Caribbean. The other players live in Holland, in Europe. So for both of the group, it was a long trip from Aruba to Panama, from Panama to Holland, from Holland to Singapore, and from Singapore to Cambodia. So it was a long, long trip. That's true. Also, the difference in the time, it's 11 hours of difference. So we have a little bit jet lag, but we're trying to make the best out of it to prepare the boys like it used to be prepared for the game. Question to the players. What, like for Cambodian national teams, that player, we have some player, like national player and some local player in the national team. But in terms of the physicalities, like the size of the player, it's not really different from Visakha players. And also he see that like Aruba players, they have like a better like physique, like they bigger, they taller. So, but like in terms of like performance, he saw like Aruba player like having like hard time controlling the game also with the physicality. So គាត់អានថានឹងពិបាកប្រកួតប្រជែងជាមួយជាមួយជាតិយើងដែរ So do you expect like it will be difficult to compete with like can like national team player compared to like Visakha player? Yes, I understand your question. That's why we are preparing for those matches. I know when you come to play against like play like Visakha or national team, they are players that play. I think 24/7 they live for it, and we are players like we used to go to work, and we don't train as much hours like those players, but we make everything of it, and we try to do our best to play, to do the sport we like. That's why we are playing, and that's why the coach staff and ourselves try to be at as a great at the top level that we can be, so we can perform against this guy. So I know this that's why this is the challenge for us, and to play against those players and to see if we can make better of it. What do you think about the like hospitality from Cambodia? Like how like Cambodia treat you when you came here? What do you think? Like how do you think about Cambodia? I think um, from the first moment we arrived here, they treat us very good. I think the Cambodian people are very respectful. That's a compliment for your people. Um, the hotel is great, the transport is great, the food is great. Um, I was surprised of the facility of Visaka, a very nice professional facility. I didn't expect that. So I got only compliments for you guys. Handshake I nos ta invitá abo televidente pa sintonisá nos Isla TV kanal 23 djamars mainta pa ocho or. Kaminda nos lo ta transmitiendo e partido aki entre Aruba i Cambodia. Den studio nos lo tin Cadochi Kok komo tambe Carmichael Bikker ku lo ta dunando tur detayes di e wega aki. Sintonis'é pa ocho or di mainta, djamars 25 di mart. I tambe nos ta pasa mesora pa nos segmento internashonal sin sa kua ta nan destino, 58 migrante ku nashonalidatnan di Afganistan, Iran, Irak i China ta pega na Panama. E grupo di migrantenan aki a wòrdu deportá for di Merka i ta spera ku algun pais por yuda nan. Ademas, ayer a tuma lugar e promé debate presidensial na Ecuador entre kandidato Luisa González i Daniel Noboa ku hopi temanan importante entre nan situashon di migrantenan di Venezuela na Ecuador. Ademas, gobièrnu di Venezuela a redusí orario laboral na tres dia pa siman i esaki ta pa motibu di e krísis klimátiko. Tambe presidente Trump ta anunsiá tarifanan nobo pa esnan ku ta kumpra gas òf kualkier produkto petrolero for di Venezuela. I despues di vários dia, Papa Francisco a sali i bandoná Hospital Gemelli di Roma. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Lunes se llevó a cabo el primer día de jornada laboral con un nuevo horario adaptado para el sector público anunciado por el gobierno de Nicolás Maduro. Esto para garantizar la energía eléctrica en nuestro país tras los problemas derivados a los cambios climáticos. Nosotros pudimos escrutar un poco lo que es el comunicado anunciado por este gobierno y ellos dicen que viene acompañado de un anuncio del 1 por 1, lo que se traduce en que los venezolanos que trabajen para el sector público estarán acudiendo a sus oficinas 3 días a la semana en un horario de 4 horas y media. El gobierno también asegura que quedan exceptuados de este anuncio los servicios esenciales e hizo un llamado a los venezolanos a sumarse a la medida, ajustando las temperaturas del aire acondicionado a 23 grados, así como aprovechando lo mayor posible la luz natural y desconectando los aparatos electrónicos que no estén utilizando. Se desarrolló el segundo debate electoral en Ecuador entre los candidatos Daniel Noboa, actual presidente de la República, y Luisa González, representante del correísmo y del socialismo en el país. Los candidatos no se enfrentaron en el debate en la primera vuelta por un sorteo del Consejo Nacional Electoral. En esta ocasión, por ser finalistas, se enfrentaron y debatieron en 5 ejes principales: educación, economía, salud, gobernabilidad y seguridad. Esto fue lo más destacado. En el año 2024 se redujo en un 16% los homicidios, un número significativo. Reducimos también el número de femicidios, el número de extorsiones, el número de víctimas también menores de edad. 2024 versus 2023. En el 2025 será mejor aún. Aquí se requiere mano dura para combatir al crimen organizado, al narcotráfico y a la delincuencia. Y no dudaré en usar toda la fuerza del Estado para reprimir a quienes nos matan, nos roban, nos extorsionan y nos vacunan. ¿Qué vamos a hacer? Control. Tomar el control de los puertos, aeropuertos, fronteras y combatir el enriquecimiento ilícito y también lo que es el lavado de activos. ¿Vas a reconocer al gobierno totalitario y dictatorial de Nicolás Maduro? Es una pregunta súper clara. ¿Sí o no? No divagues como hiciste en CNN. Sí. Candidata González, su argumento tiene un minuto. Necesito reconocer el gobierno de Nicolás Maduro para poder devolver a los venezolanos que tú permitiste que ingresen de forma irregular y desordenada a través de tu decreto 370. Luisa se olvida que el que hizo el decreto original fue Rafael Correa. Nosotros lo que hemos hecho es Tratar con humanidad a los venezolanos, pero jamás vamos a reconocer un gobierno dictatorial, autoritario y más que autoritario, totalitario. Termina pagándole a Glas y a Correa, que son sus empleados al parecer hoy en día. Los candidatos ya iniciaron la campaña para la segunda vuelta electoral, que será el próximo domingo 13 de abril de 2025. Se trata del Centro Fe y Alegría ubicado en Las Mañanitas, que se encuentra albergando a 58 migrantes de diversas nacionalidades. El grupo tiene varias semanas de estar en Panamá, tras ser deportado de los Estados Unidos. En este hogar son atendidos, ahí duermen y están en espera de obtener una solución a su problema. La mayor dificultad que tienen los panameños para atender a estos extranjeros es el idioma, ya que no hablan español. Ofrecerles un espacio para que puedan descansar, que puedan tener acceso a internet, que puedan comunicarse con sus parientes, con sus redes de apoyo y que puedan tener toda la información posible, la orientación legal para que puedan tomar una decisión informada sobre su futuro. Sabemos que ellos tienen un permiso por un número determinado de días y tienen que buscar otros países para poder continuar y para poder ubicarse, digamos, en otro país. Algunas autoridades de la Iglesia Católica se han reunido para poder encontrar posibles estrategias para darle una respuesta a estos migrantes. Estos migrantes forman parte de los 299 que llegaron al país en un vuelo procedente de Estados Unidos, con la intención de ser enviados a sus respectivos destinos. Estos migrantes provienen de nacionalidades lejanas, como Afganistán, Irán, Irak y China, y se han visto obligados a huir de sus hogares debido a la violencia, persecuciones políticas y religiosas que enfrentan en sus países de origen. Hasta el momento, se desconoce cuál será el destino de estos migrantes. President Trump says this time the Alien Enemies Act is being used to target Venezuela's Tren de Aragua gang, declaring that its members have, in his words, unlawfully infiltrated the country. But the move to invoke the law is already facing legal challenges and was temporarily blocked last week by a federal judge. The Trump administration is using a sweeping wartime authority to quickly deport some migrants whom the U.S. has accused of being affiliated with the Venezuelan gang Tren de Aragua. Professor David Super says there are specific instances when the Alien Enemies Act can be legally invoked. The Alien Enemies Act says that when the United States is in a declared war with another country, that the president may order nationals of that country removed from this country. President Trump's proclamation states that Tren de Aragua, which his administration designated as a foreign terrorist organization, is, quote, perpetrating, attempting, and threatening an invasion or predatory incursion against the territory of the United States. Also, that this is occurring directly and at the direction, clandestine or otherwise, of the Maduro regime in Venezuela. But this argument is being challenged. We're not at war with Venezuela. We haven't declared war on them. They haven't declared war on us. Trump has said he wants to use the Alien Enemies Act because he believes it gives him tremendous authority, mainly because detentions and deportations under the law do not need to go through immigration courts. They simply round people up, put them on a plane, and send them to El Salvador to be locked away, perhaps forever, without giving them a hearing. Some families are insisting their loved ones are not members of Tren de Aragua and should have never been deported. For now, the legal battle continues over use of this wartime law. A federal appeals court heard arguments over the Trump administration's request to lift the federal judge's temporary block this afternoon. Appeals Court Judge Patricia Millett said her view isn't about the legality of President Trump invoking the Alien Enemies Act, but how it's being implemented. Millett also said that people deported from the U.S. under the declaration had no opportunity to challenge their removal or the government's allegation that they are members of a Venezuelan gang before planes took them out of the country on March 14th. She said, quote, there were plane loads of people. There were no procedures in place to notify people. Nazis got better treatment under the Alien Enemies Act. In Atlanta, I'm Ivan Rodriguez. El presidente Donald Trump anunció un arancel del 25% adicional a las importaciones de cualquier país que compre petróleo o gas a Venezuela. El principal cliente de Caracas es Beijing. En una publicación en su cuenta Truth Social y sin mostrar pruebas, Trump acusó al país sudamericano de enviar criminales a Estados Unidos. La noticia llega mientras Trump evalúa retrasar aranceles del 25% a ciertas importaciones de varios países, previstos para el 2 de abril, día que llama el Día de la Liberación. El gobierno de Donald Trump cancelará el estatus legal de más de 500.000 inmigrantes de Cuba, Haití, Nicaragua y Venezuela, eliminando programas de libertad condicional humanitaria creados bajo el gobierno de Joe Biden. El Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos ordenó a los beneficiarios abandonar el país antes del 24 de abril, acusando a la administración anterior de abusar del programa humanitario. El ministro de Relaciones Exteriores de Cuba, Bruno Rodríguez, criticó la medida y la calificó de acto de cinismo. Este lunes comenzó en París el juicio por posible agresión sexual contra el actor francés Gerard Depardieu. El actor enfrenta cargos de agredir a dos mujeres durante un rodaje en 2021. Depardieu, conocido internacionalmente por sus papeles en películas como Green Card, The Man in the Iron Mask y Life of Pi, niega todas las acusaciones. De ser declarado culpable, Depardieu podría enfrentar hasta 5 años de prisión y una multa equivalente a ochenta y un mil dólares. Con las noticias internacionales les informó Clara López. Ha sido una mañana histórica aquí en Roma. Finalmente hemos podido ver al Papa Francisco tras más de un mes ingresado en el hospital Gemelli de Roma, donde se ha recuperado de una neumonía bilateral que ha generado incluso hasta 2 episodios muy graves que, según han explicado los médicos, han puesto en peligro su vida. Pero esta mañana lo hemos visto contento, ha sido recibido por centenares de personas que lo esperaban y los ha intentado saludar con una evidente fragilidad en su voz y también con dificultades en el movimiento a la hora de realizar los saludos con la mano y también la bendición. Eso sí, a la salida del hospital, ha salido en su habitual y conocido Fiat 500 blanco, ha realizado una parada inesperada en una de las basílicas que más aprecia de toda la capital italiana, la Basílica de Santa María la Maggiore, que visita habitualmente antes o después de sus viajes y es el lugar también que ha elegido para su sepultura. Poco después ha entrado finalmente aquí en el Vaticano, en su residencia, la Casa de Santa Marta, donde le esperan 2 meses de convalecencia, donde deberá evitar las liturgias de masa, tal y, de masas, tal y como han explicado ayer los médicos, donde deberá reducir su agenda, que habitualmente estaba llena de encuentros durante todo el día y donde deberá seguir con sus terapias. Eso sí, en el Ángelus que se ha difundido esta mañana, a pesar de que el pontífice no ha podido leerlo, se ha hecho una mención a la preocupación que sufre el Papa Francisco porque se han retomado los bombardeos sobre la Franja de Gaza, lo que nos hace pensar que durante todo este tiempo ha estado muy lúcido y ha podido seguir la realidad internacional. Ahora todas las miradas están puestas en la celebración de la Pascua, para la que queda menos de un mes. Veremos si el pontífice puede participar de alguna forma. El Vaticano prepara algún plan para que el pontífice pueda estar presente de algún modo en esta que es una de las citas más importantes para el mundo católico. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa feliz nochi, te otro ocasion.